Nos a reuni cu nan riba e topico enanan y atrobe e ta hopi preocupante pa nos. Atrobe nos di un cor e grupo cu si ta pagando tur e gastonan aki atrobe a haya un subida masha halto mes. Ma bin worde informa cu mi no tabata sa y por ta un hende por confirma mi si no ta bera awa Pa e tarifa abou a subi ku 32%, no 27. Ami no ni tabata sa esei. Ke men nos tin ku kòrda ku tarifanan a subi enorme. Tin un inflashon konsiderabel riba e pais aki. Nos tin ku wak kon nos ta bai handle e. Nos por fásil pa bisa nos ta bin ku un BTW. Ora ora bo tin e power riba bo asina. Ningun komersiante na Aruba mensen no por bai hasi un kos asina aki. Ke men ami. M'a komprondé di e reunion di energia ku nos ta bai sinta bèk, ku nos ta kontento di tende esei ku pa promé biaha nan ke papia ku komersio, promé nan tuma desishon ku algu ku nunka m'a tende promé i nunka a pasa. Pero den e reunion a sali na kla ku mi ta sigur boso tur a wak e presentashon ku nos a baha ku 1000 barí pa dia den e próksimo lunanan aki. 1000 barí pa dia di 4000 ku nos ta, ta un bahada di Casi 30% menos e iPhone nos ta bay usa kimen e prijs tin cu bay baha bek very soon sin conta cu prijs di coriente internacional kimen nos lo sinta bek na mesa y cu nos a comparti di gobierno e ta algo temporal si nos tin cu wak si esey ta berdad kimen hopi lihe nos lo sinta na mesa cu nan pa cuestiona e cone. E outlook, e perspectiva ta algo positivo? E ta positivo si berdad loke presentacion ta bisa. Ku e 1000 barinan ki ta baha pasobra esei mi wowo a habri di bia riba dje i mi a wak e timeline ta wou si bera e e e konan ki bai manera mi sta ku e 1000 barinan ki baha e preis lo mester por baha bek konsiderabel sin konta internashonal e preis baha ke men ami ta wonder i spera ku e preis ta bai yega bek pronto bek nonde ta ta sin ta baha mas pasobra nos ta birando mas ekonómiko supuestamente ke men mi ta spera very soon pasobra cu tur inflacion aki it's gonna be impossible pa e pueblo si nos no haci algo. Dus pa aclaria 1000 barí ta baha mi ta referi na locual de consumo? 1000 barí pa dia cu nan tin cu usa pa dia pa trahe coriente na Aruba. E presentacion ta bisa awor cu nos usa 4000 barí pa dia y nan a bisa 1000 barí menos ta bay wordo usa dia zeta. Esey ke men si e presentacion na mi eynan ta ta y mi a puntra den e presentacion si algo otro ta bin Pa reemplacé nan ke men no, e ta gewoon un reduction completo di 1000 baril. Esei ke men nos ta bai tin hopi menos gasto pa trahe meun coriente pa Aruba.